สวัสดีค่ะก็ต้องขอสวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะแล้วก็เรียนท่านรองศาสตราจารย์ดรดารณีอุทัยรัตนกิจด้วยนะคะแล้วก็ท่านอาจารย์ทินสิริโพนะคะทั้งสองท่านนะคะก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ของกสศในวันนี้ด้วยนะคะก็ในวันนี้นะคะก็คิดว่าเป็นหัวข้อที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะก็คือเป็นหัวข้อที่ชื่อว่านะคะการประชุมสัมมนาในครั้งนี้นะคะเราจัดมาแล้วจำนวนกว่า14ครั้งนะคะแล้วก็ที่ผ่านมานะคะก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีนะคะเพราะเราเชื่อว่าการเรียนรู้นะคะกับประเทศต่างๆเนี่ยสำคัญอย่างยิ่งนะคะเพื่อให้ทางประเทศไทยเองนะคะก็ได้มีโอกาสที่จะเผยแพร่นวัตกรรมการเรียนรู้ของเราด้วยนะคะแล้วขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เรียนรู้จากต่างประเทศด้วยนะคะหัวข้อในวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องหลักสูตรความสุขนะคะชั้นเรียนความสุขแล้วก็กระบวนการสร้างความสุขก็เชื่อว่าถ้าชื่อก็ทำให้ทุกคนน่าจะมีความสุขแล้วนะคะก็เซสชั่นต่อไปนี้นะคะก็คงจะทำให้ทุกคนได้เรียนรู้นะคะว่าจะทำยังไงนะคะให้นักเรียนของเรามีความสุขด้วยเพราะว่าวันนี้กลุ่มเป้าหมายที่เข้ามาร่วมนะคะก็จะเป็นเครือข่ายของกสศนะคะจากเครือข่ายโรงเรียนพัฒนาตนเองนะคะหรือว่าโครงการ TSQP แล้วก็เครือข่ายครูรักถิ่นด้วยนะคะจากทั่วประเทศนะคะแล้วก็รวมถึงภาคส่วนอื่นๆด้วยนะคะที่ให้ความสนใจกับการประชุมในวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าหัวข้อในวันนี้นะคะที่เราจะเรียนรู้ด้วยเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจมากนะคะจากประเทศอินเดียนะคะซึ่งเป็นประเทศที่คิดว่าหลายๆเรื่องนะคะมีความใกล้เคียงกับประเทศไทยนะคะในแง่ของบริบทด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของเป็นภาคตะวันออกด้วยกันด้วยนะคะอยู่ในทางด้านอีสต์นะคะเป็นภาคตะวันออกด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราน่าจะได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วก็วันนี้เรื่องของนวัตกรรมที่จะมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้เป็นเรื่องของ happiness curriculum นะคะว่าหลักสูตรความสุขหลักสูตรความสุขอันนี้นะคะที่มีความเด่นเป็นพิเศษก็คือว่าในวันนี้ที่ท่านวิทยากรจะมาพูดเนี่ยหลักสูตรนี้นะคะเพิ่งได้รับรางวัลนะคะเพิ่งได้รับรางวัลเขาเรียกว่า Wise Award นะคะปี 2021 จากมูลนิธิกาตานะคะหรือว่ากาตาฟาวเดชั่นนะคะซึ่งมูลนิธินี้นะคะเขาก็จะคัดเลือกนะคะนวัตกรรมปีละแค่7ชิ้นนะคะที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละปีเนี่ยมีคนเสนอโครงการมีเสนอนวัตกรรมเข้าไปประกวดแข่งขันเนี่ยจำนวนกว่า 3,000 ชิ้นนะคะแล้วก็มาจาก150ประเทศแต่ว่าคัดให้เหลือแค่ประมาณปีละ7ชิ้นเท่านั้นเองซึ่งปัจจุบันเนี่ยจากการที่มูลนิธิกาตาฟาวเดชั่นนะคะได้คัดเลือกมาเนี่ยมีแค่78ชิ้นในโลกนี้นะคะที่ได้รับรางวัลแล้วก็หนึ่งในนั้นคือหลักสูตร happiness curriculum ที่จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังในวันนี้ด้วยนะคะก็ต้องบอกว่ามีความน่าสนใจอย่างยิ่งนะคะคิดว่าในลำดับถัดไปนะคะเนื่องจากที่เราได้รับความกรุณาจากทางผู้ใหญ่ของกสศนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดรดารณีอุทัยรัตนกิจนะคะท่านเป็นกรรมการบริหารกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะคะท่านยังเป็นนักปฏิรูปการศึกษาแล้วก็การเรียนรู้ด้วยนะคะโดยมีความเชี่ยวชาญนะคะแล้วก็ความสนใจเป็นพิเศษนะคะทางด้านจิตวิทยาการศึกษาแล้วก็เรื่องของการดูแลช่วยเหลือนะคะกลุ่มประชากรที่เรียกว่ายากจนได้โอกาสด้วยนะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์ดารณีได้กรุณากล่าวเปิดการประชุมแล้วก็ให้คำชี้แนะในการประชุมเรียนเชิญค่ะสวัสดีค่ะ Good morning and welcome to the Equitable Education webinar for the International Forum. My name is Associate Professor Dr. Dharani Uthai Rattanakit, member of the Board of Governance for the Equitable Education Fund or EEF. Thank you so much for inviting me to preside over the forum.The topic for today's forum is on happiness curriculum launched by the government of Delhi in India. We hope that this forum, led by Dr. Sreehari, Ravindranath, the Associate Director for Research and Impact for Dream a Dream, will help us recognize the important and impact of social emotional learning for all students. Please allow me to introduce this forum in Thai. กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาได้ให้ความสำคัญกับการสร้างโอกาสทางการศึกษาในทุกมิติทั้งทางเศรษฐกิจและสังคมรวมทั้งคุณภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณภาพของสถานศึกษาโดยมีหลักการทำงานที่สำคัญคือการศึกษาเป็นเครื่องมือที่จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำแก้ปัญหาความยากจนการทำงานเพื่อยกระดับคุณภาพและลดช่องว่างการเรียนรู้ระหว่างสถานศึกษา
กสศได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนห้องเรียนผ่านการทำงานกับครูและผู้บริหารสถานศึกษาอย่างใกล้ชิดเพื่อค้นหาและพัฒนาตัวแบบส่งต่อให้หน่วยงานหลักในการปฏิรูปคุณภาพการเรียนการสอนกสศได้ดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพครูและโรงเรียนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่องหรือที่เราเรียกว่าโครงการ TSQP ภารกิจหลักของโครงการนี้คือการพัฒนาโรงเรียนและครูในพื้นที่ห่างไกลเพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ด้อยโอกาสที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นโดยคาดหวังให้โรงเรียนในโครงการมีศักยภาพในการพัฒนาตนเองซึ่งจะส่งผลให้การศึกษาระดับประเทศเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยเน้นเรื่องคุณภาพการเรียนการสอนและการป้องกันไม่ให้เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาจากสถานการณ์ระบาดของโควิด -19 ได้ส่งผลกระทบต่อผู้เรียนทั่วโลกรวมถึงนักเรียนในประเทศไทยจากสถานการณ์การปิดโรงเรียนส่งผลให้ผู้เรียนต้องเผชิญกับภาวะปัญหาสำคัญ2 ด้านแรกคือภาวะความรู้ถดถอยที่เราเรียกกันว่า learning loss จากการศึกษาของคณะนักวิจัยโครงการการศึกษาปฐมวัยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยพบว่าความพร้อมในการเข้าสู่ระบบการศึกษาของเด็กปฐมวัยใน25จังหวัดทั่วประเทศที่ไม่ได้ไปโรงเรียนเด็กอนุบาลมีระดับคะแนนความพร้อมในการเข้าสู่ระบบการศึกษาที่ต่ำกว่ากลุ่มนักเรียนที่สามารถไปโรงเรียนได้ตามปกติอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติโดยแสดงภาวะการเรียนรู้ถดถอยในด้านภาษาประมาณ5 เดือนคณิตศาสตร์ประมาณ4 เดือนและที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งคือสติปัญญาประมาณ5 เดือนดังนั้นจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่โรงเรียนจะต้องป้องกันไม่ให้ภาวะการเรียนรู้ถดถอยเกิดขึ้นอย่างรุนแรงและต่อเนื่องไม่เช่นนั้นศักยภาพของนักเรียนรุ่นนี้จะสูญหายไปอย่างไม่มีวันที่จะเรียกกลับคืนมาได้ประการที่2คือปัญหาการจัดการเรียนรู้ด้านอารมณ์และสังคมจากสถานการณ์การปิดโรงเรียนส่งผลกระทบต่อทั้งผู้เรียนทั้งด้านอารมณ์และสังคมโดยผู้เรียนต้องเผชิญแรงกดดันเป็นอย่างมากกรมสุขภาพจิตได้ระบุวิกฤตของเด็กและเยาวชนในช่วงของสถานการณ์โควิดที่เด็กไม่ได้ไปโรงเรียนหรือเด็กต้องเรียนออนไลน์นั่นคือความทุกข์จากการเรียนออนไลน์ความเครียดกับสถานการณ์ซึ่งแสดงออกด้วยความวิตกกังวลความกลัวความไม่รู้ความไม่แน่ใจจิตใจเปราะบางมีภาวะซึมเศร้ารู้สึกโดดเดี่ยวรวมถึงภาวะความยากจนที่ส่งผลกระทบเพิ่มมากขึ้นการสูญเสียทักษะชีวิตในบางด้านตามพัฒนาการของช่วงวัยโดยเฉพาะเด็กเล็กและเด็กและเยาวชนที่มาจากครอบครัวหรือครัวเรือนที่ยากจนได้รับผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตอย่างรุนแรงจากสถานการณ์ข้างต้นการส่งเสริมการเรียนรู้ทางอารมณ์และสังคมให้เด็กและเยาวชนสามารถจัดการและดูแลสุขภาวะทางอารมณ์และสังคมของตนเองได้เพื่อนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพในการเรียนรู้ของผู้เรียนได้อย่างเต็มที่โดยครูจะเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ทางสังคมและอารมณ์ให้กับเด็กโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กเปราะบางที่ไม่มีระดับสนับสนุนที่เขาสามารถพึ่งพาได้โดยกระบวนการนี้หากเด็กและเยาวชนสามารถจัดการดูแลตนเองและใช้ทักษะการเรียนรู้ทางสังคมและอารมณ์จะช่วยบรรเทาการเรียนรู้ที่ถดถอยได้การส่งเสริมการเรียนรู้ทางสังคมและอารมณ์ให้แก่เด็กและเยาวชนเป็นทิศทางสำคัญทางการศึกษาที่ประเทศทั่วโลกได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในอดีตระบบการศึกษาของประเทศส่วนใหญ่ก็จะเน้นการสอนเชิงวิชาการเพื่อให้
สามารถผลิตนักเรียนที่มีความรู้ทางวิชาการเป็นหลักแต่ในยุคนี้โลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วความพลิกผันความไม่แน่นอนปัญหาที่เกิดขึ้นหลายๆด้านทำให้การจัดการเรียนการสอนเชิงวิชาการอย่างเดียวไม่เพียงพอในการที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เติบโตมีศักยภาพในการที่จะเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศและของโลกจากการวิจัยของ Turn Around for Children and Learning Policy Institute ในประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าหลักการสำคัญที่จำเป็นต่อการออกแบบการเรียนที่เท่าเทียมกันเพื่อให้เด็กเจริญเติบโตนั้นมี5ประการด้วยกันประการแรกคือประสบการณ์การเรียนรู้ที่ลึกซึ้งและหลากหลายประการที่2คือการพัฒนาทักษะนิสัยและความคิดประการที่3คือมีระบบสนับสนุนของโรงเรียนและครอบครัวแบบบูรณาการประการที่4คือการพัฒนาความสัมพันธ์เชิงบวกและประการสุดท้ายคือสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและสร้างการมีส่วนร่วมหลักการสำคัญเหล่านี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการที่จะให้เด็กเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบตนเองเป็นผู้นำตนเองในการเรียนรู้สร้างการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาความสามารถของตนการประชุมสัมมนาวิชาการในวันนี้ในหัวข้อ Happiness Curriculum หรือหลักสูตรความสุขซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญที่เราอยากให้เด็กๆทุกคนมีความสุขในการมาโรงเรียนรวมทั้งให้คุณครูและผู้บริหารมีความสุขในการทำงานด้วยก็จะถือเป็นการประชุมที่จะเป็นโอกาสของผู้บริหารสถานศึกษาและครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับวิทยากรต่างประเทศขององค์กร Dream a Dream จากประเทศอินเดียซึ่งเป็นองค์กรที่ทำงานเพื่อเด็กและเยาวชนด้อยโอกาสตั้งแต่ปีค.ศ. 1999หลักสูตรที่ท่านวิทยากรจะนำเสนอนี้ได้มีการนำไปใช้ในห้องเรียนสอนให้กับนักเรียนกว่า 800,000 คนตั้งแต่วัยก่อนวัยเรียนจนถึงมัธยมศึกษาปีที่2ในโรงเรียนในเมืองเดลีตั้งแต่ปีค.ศ. 2018นักเรียนใช้เวลา1 คาบในแต่ละวันเพื่อเล่นเกมสนทนาอย่างไตร่ตรองเล่าเรื่องฝึกสติและแสดงสมมติรวมทั้งการนำเสนอทั้งนี้ทางองค์กร Dream a Dream ได้กล่าวถึงผลกระทบของหลักสูตรนี้ว่าสามารถส่งผลต่อการจัดการตนเองการรับรู้ทางสังคมทักษะความสัมพันธ์การตัดสินใจและทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณอย่างไรก็ตามทักษะทั้งหมดเหล่านี้ล้วนเป็น soft skill ที่มีประโยชน์อย่างยิ่งในการเรียนรู้และการทำงานนอกจากนี้องค์กรยังค้นพบว่าหลักสูตรนี้สามารถเสริมการทำงานของครูในรูปแบบต่างๆได้ดิฉันเชื่อมั่นว่าเครือข่ายผู้บริหารการสถานศึกษาและครูในโครงการ TSQP เครือข่ายอาจารย์จากโครงการครูรักถิ่นรวมทั้งผู้ที่สนใจทุกภาคส่วนจะได้ประโยชน์จากเวทีนี้โดยเป็นการเปิดมุมมองการทำงานใหม่ที่เป็นทิศทางและแนวโน้มของโลกในการเตรียมเด็กและเยาวชนให้สามารถรับมือและจัดการกับปัญหาสถานการณ์และการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพขอบคุณค่ะต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์ดารณีนะคะได้กรุณาสะท้อนนะคะแล้วก็ได้เล่าให้ฟังถึงความท้าทายที่สำคัญเหมือนกันนะคะว่า2 เรื่องอย่างน้อย2 เรื่องนะคะเรื่องแรกก็คือเรื่องของปัญหาภาวะความรู้ถดถอยนะคะเด็กและเยาวชนนะคะที่มันเกิดจากสถานการณ์การที่ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะแล้วก็รวมไปถึงการปรับตัวที่ยากลำบากจากการเรียนออนไลน์ด้วยนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเราก็เจอสถานการณ์เรื่องของภาวะจิตใจแล้วก็อารมณ์นะคะของเด็กและเยาวชนนะคะที่ก็คงได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะแล้วก็ทีนี้ในวันนี้นะคะเราคิดว่าเราน่าจะได้คำตอบนะคะร่วมกันจากในวงนี้นะคะว่าถ้าเราจะมีการฟื้นฟูความรู้ถดถอยนะคะหรือว่าทำยังไงให้เด็กและเยาวชนมีจิตใจอารมณ์ที่เข้มแข็งนะคะแล้วก็ที่จะสามารถเรียนรู้ได้นะคะเพราะว่าเรื่องนี้เรื่องของการเรียนเนี่ยคงไม่ใช่แค่เรื่องวิชาการอย่างเดียวนะคะ
แต่ว่าความสำเร็จของเด็กและเยาวชนเนี่ยคงเกิดมาจากข้างในด้วยนะคะคือว่าถ้าเขามีความพร้อมมีจิตใจที่ดีนะคะแล้วก็มีอารมณ์ที่ดีเนี่ยการเรียนรู้มันก็จะดีไปตามด้วยนะคะทีนี้จะทำอย่างไรก็คิดว่าคงจะได้ฟังจากวิทยากรชาวอินเดียนะคะที่จะมาเล่าให้เราฟังในวันนี้นะคะก็ขออนุญาตสลับเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะเพื่อให้ทางวิทยากรได้มีส่วนร่วมกับเราด้วยนะคะ So once again, thank you so much for Dr. Dharani. She has been kindly give us a very warm welcome and also had been kindly reflect many issues, situation in Thailand as well. I would like to welcome Dr. Sreehari Ravindranath. We are very pleased to see you again after I think a year. And once again, congratulations on your latest award. We are very excited that we learned that you have been achieved in many ways, and there's a number of innovations from India that we can learn from. So without further ado, I would like to give the floor to you, Dr. Sreehari Ravindranath. Please, the floor is yours. Thank you so much, and thank you for inviting me again. Yeah, it's been a year. I remember, I was in the same platform. And thank you, EEF organizers, for inviting us again to share something that we are actually doing in India. I think there is, before I start, there is a video that we wanted to just to play so that, you can just get a glance of, what we are going to talk about. I'll wait if the video can be played. India's education system has faced challenges when it comes to student satisfaction. With a heavy focus on academic performance, schools have seen high anxiety levels amongst teenagers. In 2018, Delhi's education minister decided it was time to not only equip students with knowledge, but also with social-emotional skills that will support their well-being. In response to the Delhi's education minister call for happier and more engaged students, a consortium was created with mentor teachers, government officials, SCRT, and 5 other NGOs. Amongst them, Dream a Dream helped anchor and coordinate the design and implementation of the happiness curriculum. This daily 40-minute happiness class is delivered like any other subject to students from nursery to grade 8. Based on a strong child-centered pedagogy, it helps students to cultivate momentary happiness through senses, deeper happiness in relationships, and sustainable happiness through learning and awareness. Teachers are key to the transformation of students. They are trained regularly on the curriculum's methodology and learn how to create a safe environment through deep listening. Activities like guided mindfulness practice, stories, reflective conversations, and role-playing are contextualized to help students connect what they learn with life outside school. Most of the 800,000 students that have been attending happiness classes show an increased participation and focus in school and mindful practice. Supporting students' well-being improves their learning outcomes and so contributes to a more harmonious society. Dream a Dream remains committed to students' well-being and hopes to reach 4 million more students in the years to come. Thank you so much. My intention for the next, let's say 40 or minutes is basically to give an idea about what happiness curriculum is, how we have, how a government is able to put across a curriculum which is implemented successfully at least for the last 2-3 years. And what are the processes went inside to develop a curriculum, or how this curriculum was evolved, how it is implemented, and some of the feedback and how we are actually measuring whether this program is effective or not. In case if I couldn't address anything very specific, as I understand everybody here may be working with the educational system as teachers or as officials, so anything that you wanted to know,
you can actually post the question and I will be able to answer that. So one thing, every time when we start talking about happiness curriculum, or when we talk about what's happening as an innovation in the education system from India, and one good question that people always ask us is what is happiness curriculum, or why we call this as happiness curriculum, or why there is something called a happiness spirit. The whole intention was basically that as educators, I being a teacher, I being an administrator in the education system, what really happens in the system is that it's more towards academic performance. As teachers, we are forced to actually teach, make sure or ensure that children actually get good grades or marks so that they will get a good admission in a good college and they eventually end up in a good job. That's what we are actually trying to do. But back in our mind, or what we actually envisage as education, it is that we really wanted to make our children really happy. They should be able to have a quality of life where they deal with their challenges, everyday life challenges that they go through. They will be able to successfully deal with those challenges and move across. But if you reflect upon our system, we are not really preparing our children for life, but rather we are actually preparing them for a job. We ensure we finish off our subjects or curriculum. We give them examinations. We give them, we rate them on marks. We give them good grades. We fail few, and then eventually they wanted to get out of the system and get a job. That's what we actually try to do. So that is something that I will not say it is just happening in India. All across the globe, that's a conversation which is happening, how we can prepare our children to be happy, how we can prepare our children towards life, not just about academics. And the whole intention is that academic success, getting a good marks or grades, is not considered as success. It is when you are able to deal with challenges, if you are able to deal with crisis in your life, that should be called as success. It's not just the grade. And this conversation about social and emotional learning, let's say last few decades, people started talking about it. There are many curriculum that's evolved as part of the system to ensure how we can prepare children for life. A little bit about Dream a Dream. Dream a Dream is an organization which is working for the last 20 years in India. And we work with children coming from marginalized communities or children coming from disadvantaged background. And our whole intention is to build life skills so that they can actually thrive in their life. And we have after school life skills program. We have a teachers training program. And one of our contribution with the collaboration with the government is the happiness curriculum. It's very easy if you are able to see a video. So I'll just pause here so that we can just see what happens in the happiness curriculum, and then we'll come back and discuss about it. किससे खुशी मिलती है आपको इसमें देख के बोलना है? वायलिन बजाने से और पियानो बजाने से। मम्मी पापा से। और आपको साथ में से होती है? जब मैं बारिश में खेल नहीं पाती, जब मेरी बहन मेरे को चाटा मारती है तब। मुझको ना SST की सब्जेक्ट नहीं पसंद। On 2nd July 2018, the Delhi government inaugurated its happiness curriculum. As part of it, there will be mindfulness classes for kids from nursery to the 8th grade in all government schools across Delhi. But what really goes on in these classes? I decided to attend one to find out. अपनी सांसों का जो आना जाना है उसे महसूस करिएगा। सांस को नाक से लीजिए, दोनों हाथों को धीरे धीरे से आपस में रगड़िए और हाथों की गर्मी को अपने चेहरे पे महसूस करिए। कलर है तो कलर निकाल लो, पेंसिल है तो पेंसिल ले लो। क्या बोलते, डेस्क पे हाथ रखते हैं और फिर हम अपनी सांसों पे ध्यान देते हैं और फिर कभी कभी हम वो नेचुरल आवाज़ सुनने की कोशिश करते हैं जो हम नॉर्मली नहीं सुन पाते। ध्यान से सोचते हैं और किसी चीज़ को महसूस करते हैं। हम माइंडफुलनेस में ड्राइंग करते हैं। माइंडफुलनेस एक एक्टिविटी होती है जिसमें हमें ये पता चलता है कि हमें ध्यान लगाना चाहिए। Such बताऊँ तो the idea of visiting a government school had left me with images of rickety furniture and poor infrastructure.
लेकिन मुझे काफ़ी सरप्राइज हुआ ये देख के कि नॉट ओनली इज द स्कूल एफिशिएंटली रनिंग ऑन इट्स फीट बट इवन द हैप्पीनेस क्लासेस आर प्रोग्रेसिंग स्मूथली। एक्टिविटी करने के बाद सभी लोग यहाँ पर अवेलेबल हैं? आपकी किसी भी तरीके से मदद की होगी उनको भी आप क्लैपिंग की आवाज़ सुने और किस चीज़ की आवाज़ है पानी का दाना हमारे जली हुई रोटी की बात याद आई। मम्मी ने तो रोटी बनाई थी थोड़ी सी Education cannot just be about the marks students get. Education really has to be about the kind of human beings who are coming from school. बच्चों की socio-emotional well-being is a very important question that one needs to look at, and especially in government schools where the children who are coming are often coming from backgrounds of a lot of adversity, be it in terms of the poverty from which they come from, be it in terms of single parent homes, be it in terms of domestic violence and abuse that they witness on a regular basis. 7-8 ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस निकली, मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट्स निकले, एजुकेशनिस्ट निकले, जिन्होंने हमारे अपने टीचर्स के साथ काम करके सिलेबस को डिज़ाइन किया है। बड़े प्यार से खाएं और मुझे थैंक यू भी बोला। बच्चों के चेहरे पे जब एक्टिविटीज़ के बाद जो स्माइल देखते हैं तो थोड़ी संतुष्टि मिलती है कि हाँ कुछ अच्छा किया हमने। हमको पर्सन टू पर्सन इंटरेक्ट करना, हर बच्चे के विचार जानने हैं, लेकिन कई बार टाइम का कम होने की वजह से ऐसा कई बार होता है, तो थोड़ा सा टाइम अगर और मिले इसको तो ज़्यादा बेटर रहे। हमें अपने ऊपर क्या करना है? बिलीव करना है। माइंडफुलनेस एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है। से फॉर एग्जांपल नॉट ऑल, एक या दो टीचर जो माइंडफुलनेस एक्टिविटी जो होनी चाहिए उसकी बजाय मेडिटेशन पे फोकस कर रहे थे। While this happiness curriculum seems to hold great potential, it's too soon to conclude how successful and impactful its implementation would be. So are Delhi kids all growing up to be happy human beings, happy citizens? Well, I hope so, because if children grow up to be happier than they are, then मुझे लगता है कि within the next decade or so, we will see a lot of difference in the society we live in. We will see a lot of difference in the city that we live in. It's unclear at this point how many government schools in Delhi are actually functioning so smoothly, especially with their happiness classes. But even if one school has managed to achieve this level, it's an important milestone. Thank you so much. So that's, I'm not sure whether that's available in Thai, but the whole idea in a nutshell is basically that, there is 1 hour which is dedicated as happiness period. And the whole idea is that the child should be happy, and they come to school, they do activities, they'll be happy. And we believe if the child is managed to be happy, let's say with 1 period, that can actually prolong to the full day class that they are going through. I'll discuss in detail some of the activities which are going on. So it started in 2018, and it's actually, the curriculum runs across all the public schools, government-owned schools in Delhi. And there is a 45 minutes class which happens every day, and that we call it as happiness period. And there we have activities, there is mindfulness, there is reflective conversation which is happening, there are role plays happening, there are activities on empathy, there are activities on self-reflection, etc., which is happening. The whole idea, and as the video that we just showed, the whole idea is like, we as educators, one thing that we are very much sure is like, our children go through a lot of crisis. They the depression level or anxiety in children, or the community from which they are coming up from. We can actually call them as at-risk children. They are coming from. There are a lot of issues that the children are going through, and teachers report that they have difficulty in managing their emotions. They get angry so fast. They are very irritated in the classroom. And some of the data that we have, like the level of depression or the status of well-being in children,
or the alarming state of suicide rate which is happening. So these are all issues that we see among our children, and what could be a solution among many other solutions that can actually deal with these issues. So happiness curriculum, the main objective is that we wanted to develop self-awareness and mindfulness in children. Something that the education system failed to an extent is, thinking, like the critical thinking or reflective thinking that children should process. They should, and we always want our children to communicate without any fear. They should express their feelings with significant others. They should develop a healthy relationship with people, and most importantly, the real life situations. When we actually move out of the school and start working, or when you are into the real world, we have a lot of issues that we as adults also face, and we want every children or a child to actually deal with stressful situations, negotiate with these conflicts, and successfully deal with these challenges. And the learning outcomes, as educators, we know when we actually create a curriculum, we wanted to make sure what is inside the curriculum and the intended learning outcomes. We wanted to build the ability of mindfulness, attention, focus in children, make sure the activities of the curriculum help children to think and reflect, build the social and emotional skills to deal with challenges, and moreover, or further we'll say they should be very confident to deal with situations or do have a pleasant personality. There are 3 components in happiness curriculum. It starts with, so every day, the first hour, when I call it as happiness period, it starts with a mindfulness activity. And this curriculum is age specific. It starts from nursery to 8th standard, and there is curriculum for each standard. Each class actually starts with a mindfulness activity. Why mindfulness? It's also based on research evidences that we have. If the child is able to focus something at the beginning, they will be able to attend and focus and understand things more clearly. So we start with an activity like mindfulness. For children of the younger age, we start with this very small activity to close their eyes for 2 minutes. And probably in the 8th standard or 7th standard, we have more robust mindfulness activities itself. So these activities actually help the children to focus throughout the day. Then we go to a story or an activity. It could be a story, which could be a value-based or a skill-based. We talk about these, teachers talk about the stories in the classroom. There is reflection that happens in the classroom around the story, around the activity. There will be, let's say, an activity around empathy, how you deal with a difficult situation. If your friend is going through something, how do you deal with that? We do that role play. The teacher do that role play in the classroom. So the stories and activities help them to think, reflect, and make sure they process some of these concepts. And finally, what we actually do in the classroom, or a teacher close the classroom with an expression. So the first thing is we started with mindfulness, where they are able to focus and it helps the child to be more attentive in the classroom. Second, we have stories and activities which help them to think, which help them to reflect on real life scenarios. And third thing is the expression, where they talk about their feelings. They talk about what they wanted to feel. So it's the expression component which is very important. So that helps them to process, and then they are also able to express these emotions. And the logic is that once they think about an activity, when they are able to imbibe some of the skills, and when they are able to express that outside, look like the loop, we have a good closure of an activity. So we start with full mindfulness, we have a story or an activity, and there is an expression. So that's how the curriculum is actually designed. So there is something I also wanted to, this is how the curriculum looks like, but there is a huge effort that went into. One is how this curriculum is created. We have to ensure that the curriculum is culturally relevant, because the stories that we talk about, the stories should be very relatable for the child. So teachers, mentor teachers, many organizations, people from the government, they all sit together to actually create the curriculum. So few things. One is the curriculum should be culturally relevant. It should be very relatable for students, a story which is very
fancy probably will not be very relatable for the children. So we understand it's very child specific stories that we wanted to create. So we look into some of the stories which are already there. We recraft the story so that ensuring that is very relatable for children. So once the curriculum is created, it's and this goes with the cascade model, because it's a, the success of happiness curriculum is also because it's run across every school in all the government schools in Delhi. Second, it is a system approach, like, it is run by the government. We are all playing our part or contributed our part to the curriculum. So it's a government, it's a system or a school-based curriculum or program. So basically the teachers, so we have mentor teachers, these mentor, and when you look at the scale, like 10,000 or 1,000 schools having this happiness period every day, there is a lot of teachers to be trained. So we do this as cascade model. There are curriculum curators or curriculum developers. There are teachers who are trained by the curriculum developers. Then they have mentor teachers, a set of teachers trained by the curriculum creators or the other organization who involved in the curriculum development. And finally, these mentor teachers actually train all teachers. So this is how, and that's one way to basically scale the program in a larger way. Second, we also have this scope, like, when I talk about curriculum analysis, it's not that we may be able to be successful to create a curriculum in one go. We are able to create a curriculum, we were able to run it for some time, and we wanted to ensure a curriculum analysis is done. Because the learning outcomes, what we talked about, the learning intended objective of the program, and how the curriculum is designed, then we actually do a curriculum analysis. We go through chapters, we go through this curriculum to ensure whether this is captured, the essence or the learning intended outcomes are actually captured through this curriculum. So there are a few examples. For example, self-awareness, where it's evident across the curriculum, or social awareness, which is one of the learning outcome or the objective of the program, which is more stronger in 3rd grade or in 8th grade. And communication, effective communication is moving across all grades, and which is more stronger in 6th grade or 8th grade. So this kind of analysis actually help us to understand or revise our curriculum, focus where we are actually not really focusing as per the objective, so that will help us to revise the curriculum. And there is a scope for making the curriculum more robust. So we started in 2018. The Delhi government successfully launched the happiness curriculum in 2018. And there are a few insights that we got after, let's say, 2 years. One is that the students were able to have a good relations with teachers. And this happens because the curriculum is not mandatory that, there is no examination. It's not mandatory that every teacher have to make sure or complete the curriculum which is prescribed for happiness curriculum. It's very open. It's a very flexible curriculum. So teachers are not in a pressure to basically finish the curriculum on time. There is no exams, and students also feel this is one classroom where they do not have to sit quietly and listen to a teacher. Let's say if a mathematics teacher, the teacher have to focus on the mathematic concept. So teacher make sure that the student is attentive and focused in the classroom. But this class is very different. They have activities. There are a lot of scope for children to express what they feel. So that eventually what happened is there is a strong bond that the student is able to build with the teacher. They are able to raise their hand and say what I feel about it. Or if they have a crisis that the child is going through, they started going to the teacher or seeking help from teacher to get some guidance or support. So we understood that this curriculum helped to have a better relations with the students and teachers. And we also see an increased participation in the classroom. So when this class doesn't have an exam, it is not very exam oriented or focus on a rigid curriculum, students started participating in the activity. And we could also see the same, happiness period will be just 45 minutes, but this participation or this impact of this happiness period also moved to the other classes, where the students started more actively engaging with the teacher. They started asking questions. They feel free to actually ask a question, or a child who is very shy to talk
we are able to go through a curriculum like happiness curriculum or a period where they do not have to really worry about anything, there is a lot of increase in participation in the classroom. And another interesting that we saw with the mindfulness activities and some of the other activities we do in the happiness curriculum, children started more focus on classes. They are more mindful. They are more attentive. That's what we realized from the classroom. And there is also a change happened in the teacher. So happiness curriculum is like two ways. It's not just for children. It's also for the teacher to realize what am I actually doing in the classroom. We see a lot of prioritizing value of academic success. So the paradigm shift or a mindset shift that happened in teachers is that I shouldn't be just teaching, or I shouldn't be just focusing on my subject or focusing on getting a good grade. I actually can talk to children about what's happening in real life. Or teachers started valuing children more, they started listening to students. They started listening to their concerns. That way, it's not just about academic success. Teachers also realize it's very important for us to build skills in children so that they can actually thrive. Changing teaching orientation. So when you are in the system for quite some time, it's all about, I go to the classroom, I have to finish the subject, I have to teach them well, and they should get a good grade. When this curriculum doesn't have an exam, this curriculum is not prescribed, saying that, you have to finish these many activities within this academic year. The teacher orientation, the teacher process that they actually think through for a subject actually change a lot. And increase collaboration with teachers. So a subject teacher like me who teach mathematics, and there is a teacher who teach science, there was no collaboration which was more evident in the school. They do have a good relationship, but when happiness curriculum is more about engaging students, teachers started to collaborate. What could be the activities I can do today? What is the activity that you have done in the other classroom? So teachers started to actually collaborate. Finally, I want to discuss, if you think about happiness curriculum or a curriculum that focuses on socio-emotional learning or well-being, the success of the curriculum is also when you are able to measure its impact. So the happiness curriculum that we have in Delhi, it also have a measurement or an assessment that help us to, or a teacher or the system to understand the impact or success of the program. So we created an assessment or a tool which measure teachers and students. As I said, it's not an examination. It's just to understand how happiness curriculum is working. Or if you have a question to me, is this curriculum effective? We really wanted to have a measure to understand that. So we have created a measure for students which measure decision-making, focus, empathy, and relationship. And the teacher measure, as we realize teachers are also building their skills, we wanted to understand how they processes activities or the metacognition, the student-teacher relationship, or student-centered classroom management strategies, and how empathetic the teacher is towards the students. So I'll just recap again. The student measure is basically understanding the decision-making skills, the focus, empathy, or relationship. And teacher measure basically measure the metacognition, management, relationship, empathy, etc. Finally, I would like to conclude the whole idea of the curriculum. If you plan to have a curriculum, it should be very relevant and relatable, or it should be very child-centric. And what we all want, as I started at the beginning, our all intention is to make sure, the child is happy, or kids in the classroom, kids that we talk to are happy. Yeah, that's from my side. And I may not have covered a lot, as part of the curriculum or something very specific. We can actually discuss that, and I can specifically give you some of the answers. Thank you so much.